Ah Cesare se vuoi acchiappate devi presentare la maniera giusta Cioè come? Non soccchi col passo del giaguaro Servaggio Lo sguardo da gatto mammone come a di E poi c'è sta la questione del movimento Te devi muovere Devi scuotere tutto come a di Guardami come gli ammollo A Sergio, Sergio Che c'è una sigaretta? Sergio A Sergio Ma che non lo vedi che c'ho da fare? Ma che me lo dico? E calma te E si buono no? Si però a Sergio Ce l'hai una sigaretta? A Sergio Ma che vuoi? Non te la do la sigaretta Sei uno scracconi Andiamo E poi c'ho da fare A Sergio A Sergio Ma quindi una sigaretta Sergio Ma non lo tolgo io Hai capito? I vizi se pagano Va bene? Voglio le sigarette Darsi al culo Guarda il tabaccare e te le copri Andiamo Oh Roberto non far solito Che non c'ho tempo da merdo Oh C'è una miseria questo E dam E dai Oh Non c'è niente da fare questo Ma devi fare un cazzo Ma non c'è niente da me Aaaaa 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 Ti stacco le mani Con tutte le dita Ma tu lo spiego io Quello che manca nel panino casa C'è mancano i peperoni Si Perché i peperoni non gli discono il panino Oh devi stare zitto Questo che sta succedendo Tu lo mangi del panino Che è melanzane Io voglio i peperoni Voglio i peperoni Se no io il panino non lo mangi Capito? Ma il panino io lo... Ma Giorgio manna giù qua Apri l'ibatezza Manna la manna la manna Fassa già Manna manna Buono ma è una racconto questo Dai manna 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 Mamma mia speriamo che ha finito Luciano al bagno Sino stamattina me la faccio sotto Luciano hai fatto al bagno? No Fabio mi servono dieci minuti Ma come no? Ma come è finita la carta igienica? Ma come è la carta igienica? Io montava dappia Signoranna lei dava presto Mannaggia Signoranna Mamma mia signoranna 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 Sono Fabio Che è successo? Signoranna c'è la carta igienica Signoranna per sto sentibale Che la lascio più Signoranna esci con la carta igienica Ti prego signor Ti è bello di zia Ti è? Grande signoranna mi ha dato una salvata Eccolo Luciano Apparecchio eccesso Oh il buffet è pronto È arrivata da bagnare Regà Io me ne pio due Non me ne ho Correndo prima Non me ne ho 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 Ehi com'è bella la vita Sono così felice Tutto procede per il Ah porca p***a Oh regà Con questo sei divertito Dai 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 Che mi sei di come se esce da qua Guarda prova a segui questa segnaletica Questa è la tua Ti è? Ma che verità Ma dove ne ha f***a First lesson of Roman dialect Au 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 Au